Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлӗхре вӑй. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавӗнче малта пыракан кандидатсемпе тӗл пулчӗ. Грипран сыхлать, республикӑра вакцинаци пуҫланнӑ. Чӑваш театрӗпе кино пуҫаруҫине асӑнса Иаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 123 ҫул ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлавӑн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх малта пыракан кандидатсемпе тӗл пулчӗ. Вӑл шутра Алена Аршинова, Леонид Черкесов, Олег Николаев. Анатолий Аксаков Мускавра пулнӑ май тӗл пулӑва килеймен. Суйлавӑн пирвайхи пӗтӗмлетӗвне тунӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинчен Патшалӑх Думине тӑватӑ ҫын кӗнӗ. Депутат мандатне вӗсем ҫитес кунсенче илӗҫ. Умра вара ӗҫлемелли нумай, палӑртрӗҫ депутатсем. Пӗрлӗхре вӑй. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тесен тӑрӑшса ӗҫлемелле. Суйлавҫӑсен ӳпкевӗсене эпир яланах йышӑнма хатӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Юбилейлӑ датӑсене ирттерме укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Суйласа илнӗ Патшалӑх Думин депутачӗсем вара ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Федераци центрӗпе те килӗштерсе ӗҫлемелле. Депутатсен ӗҫ ушкӑнӗсен тата комисси членӗ пулма шанчӑк пур. Халӗ Чӑваш Ен ҫӗнӗ проектпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри монохуласен йышне кӗме пултарать. Федераци бюджетӗнчен республикӑна Пихтулина ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап свалкине рекультиваци тума, ҫул-йӗр сарма, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Патшалӑх Думинче иртекен пухӑва юпа уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Енри депутатсем хӑш комитета кӗнине ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи транспорт прокурорӗпе Тимур Кебековпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Тимур Кебеков пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки тата Хӑрушсӑрлӑх хула программа регионта мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев республика правительстви ку енӗпе право органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе Олег Маркова строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗнчен хӑтарнӑ, урӑх ӗҫе куҫнипе сӑлтавланӑ. Ҫакна министр тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха ун ҫумӗнче тӑрӑшнӑ Максим Иванов пурнӑҫлӗ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май чир-чӗр вӑхӑчӗ пуҫланать. Вируслӑ чирсенчен сыхланас тесен вара вакцинаци тумалла. Шкул ачисемпе студентсене, пулас амӑшӗсене, чӗре тата ӳпке чирӗсемпе аптӑракансене, медицина, транспортпа коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫак пулӑшупа тӳлевсӗрех тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗп хулара профилактика ӗҫӗсем мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Градусник, тонометр, стетоскоп, шприцпа вакцина. Ҫак хатӗрсемпе килекен шур халатлӑ тухтӑрсене ку строительство компанийӗнче ҫулталӑкне пӗрре пурте кӗтеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш ҫул организаци хӑйӗн ӗҫченӗсене вируслӑ чирсенчен хӑтарма прививка тӑвать. Ҫулран ҫул профилактика тума килӗшекенсен йышӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Чирлекенсен шучӗ те чакнӑ, чирленипе ӗҫе килейменнисем сахалрах. Вакцинӑсене кӗртме тӑнаҫҫӗ февральтенех. Пире Всемирная организация здравоохранения калать, мӗнле вируссем пулаҫ тепӗр ҫула. Ҫавӑнпа апрель, май уйӑхӗнченех вакцинӑсем хатӗрлеҫҫӗ ку, ку серотиппа. Кӑҫал пирӗн кӗтсе тӑратпӑр эпир грипп пулать. Вир типа Б и тип H3N2 Гонконг урӑхла калаҫҫӗ. Прививкӑна тумалла пӗр-икӗ уйӑх маларах рост эпидеми пуҫланиччен. Ҫавӑнпа паянхи кунран тытӑнса питӗ лайӑх пулать сире. Прививка тунӑ вӑхӑтра ҫыннӑн хӑйне сывӑ туймалла, юн пусӑмӗпе ӳт-пӳ температури те нормӑра пулмалла. Чӑваш Енре 520 пин ҫынна прививка тумалӑх вакцина кӳрсе килнӗ, ҫуррипе усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ачасене валли вара уйрӑм вакцина кӳреҫҫӗ. 182-мӗш садикра акӑ ӑна туса та пӗтереҫҫӗ. Малтан прививкӑсем тӑвиччен ашшӗ-амӑшӗсемпе эпир калаҫатпӑр, вӗсене ӑнлантарса паратпӑр. Мӗнле вирус пулать, мӗнле грипп килме пултарать. Пурӗ садике 220 доза вакцина килнӗ. Вӗсенчен уже ачасене 210 доза использовать тунӑ. 61 шкулта вара профилактика ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ кӑна-ха. Тӑххӑрмӗш Г класра вӗренекенсем пурте инъекци тутарма килӗшнӗ. Кӑҫал вӗсен экзаменсем тытмалла, ҫавӑнпа та чирлесе вӗренӳ программине сиктерме юрамасть, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Эпир паян вакцинацине пӗтӗм класӗпех килтӗмӗр. Эпир вакцинацине кашни ҫулах тӑватпӑр. Аттепе-анне ирӗк пачӗҫ. Вӗсем те вакцинаци кашни ҫулах тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вакцинаци хыҫҫӑн чирлемеҫҫӗ. Уроксене сиктерместпӗр, программӑран тӑрса юлмастпӑр. Вакцинаци чӳк уйӑхӗччен тӑсӑлӗ. Республикӑра пурӑнакансем ӑна хӑйсем ҫӳрекен больницӑра тутарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫейре пӗрремӗш хут этнографи диктанчӗ иртет. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем хутшӑнма пултарӗҫ. Диктанта вырӑс чӗлхине пӗлекен 15 ҫул тултарнӑ ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта 30 ыйту пулӗ. Тӑватӑ хуравран пӗрне суйласа илмелле. Миҫе ҫултине пӑхмасӑрах тата аслӑ пӗлӳ илнипе илменнине шута илмесӗрех кашнине пӗр пек заданисем парӗҫ. Ыйтусене хуравлама пурин те пӗр пек вӑхӑт пулӗ. Ҫак диктантпа этнологи наукине тимлӗх уйӑрмаллине палӑртасшӑн. Ытти халӑх ҫыннисемпе туслӑ та вӗсен уйрӑмлӑхӗсем тӗлӗшне чӑтӑмлӑ пулмаллине вӗрентет. Ҫакӑн пек массӑллӑ акци хальлӗхе Раҫҫей шайӗнче пулман. Диктанта Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Наци библиотекинче, Чӑваш тӗррин музейӗнче, Канашри педагогика колледжӗнче ҫырма пулӗ. Ыйтусене интернет урлӑ та хуравлама пулать. Диктант юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 13 сехетре пуҫланӗ. Пӗтӗмлетӳсене сайтра вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш киноне тата театрне пуҫарса яраканӗн Иаким Максимов-Кошкинский тӑван тӑрӑхӗнче Кӑнна Кушкинче асӑну кунӗ иртрӗ. Шупашкарти электронлӑ тата кинодокументаци архивӗн ӗҫченӗсем унӑн ҫуралнӑ кунне ҫапла майпа паллӑ турӗҫ. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире, пирӗн аслӑ аттемӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралса ӳснӗ ҫӗр ҫинче. Тутанса пӑхӑр тархасшӑн пирӗн сӗтеклӗ чӑваш сӑрине. Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкинчен сахал мар паллӑ ҫын тухнӑ. Иван Яковлев вӗрентекен, чӑваш театрне йӗркелекен Максимов Кошкинский, чӑваш халӑх поэчӗ Александр Алга, Анна Казакова юрӑҫ, Тихвӑн Петӗркки ҫыравҫӑ тата ыттисем те. Вӗсене сума суса ялта комплекс уҫнӑ. Иоаким Максимов Кошкинский пурӑннӑ ҫурта 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех лартнӑ. Халӗ унта никам та пурӑнмасть, кил вучахне упракан юлман. Халь виҫӗ ҫул хушши вӗсен пӳртне эпӗ пӑхса тӑратӑп. Кам та пулин килес тӑвас пулсан уҫса кӗртсе кӑтартатӑп. Унта Максим Кошкинскин пысӑклатнӑ карточки ҫакӑнса тӑрать, очкипе. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чухне ҫав вӗҫре асанне пурӑнатчӗ. Карчӑксем урамра лараҫҫӗ, эпӗ ача-пӑча. Ҫав вӗҫрен улӑхать вӑл отпуска килнӗ пуль ӗнтӗ Максим Кошкинский. Кӗпине те астӑвап. Макҫи Еккимӗ килнӗ, Макҫи Еккимӗ килнӗ теҫҫӗ карчӑксем. Ҫавна астӑвап эпӗ. Килетчӗ пирӗн яла хӑйӗн тӑванӗсем патне хӑнана. Шкула пыратчӗ, тӗлпулусем ирттеретчӗ шкулта пирӗнпе, шкул ачисемпе тӗлпулусем каласа паратчӗ. Шупашкарта халӑх мӗнле пурӑннине каласа паратчӗ. Культура, чӑваш культури ҫинчен каласа паратчӗ. Спектакльсем те илсе килетчӗ. Чӑваш искусствине аталантарас, ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе Максимов-Кошкинский пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Паян унӑн фильмӗсем Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче, Египетра, Туркменире тата ытти ҫӗршыв архивӗнче упранаҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче ҫичӗ илемлӗ картина тата чылай документлӑ фильм пысӑк экран ҫине тухнӑ. Шел пулин те, нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтчен упранман. Унӑн пурнӑҫ тӗллевӗ вара чӑваш халӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пулнӑ. Максимов-Кошкинский ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайичченех халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе, унӑн культурипе ыттисене паллаштарас тесе тӑрӑшнӑ. А унӑн 25-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейпе йӑлана кӗнӗ наци кросӗ иртӗ. Чӑваш Енре ҫак мероприяти 13-мӗш хут пулӗ. Иртнӗ ҫулхи пекех кашни хулара тата районта пӗр вӑхӑтра старт парӗҫ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе ҫеҫ пырать. Наци кросне спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнӗҫ. Кӑҫал та ӑмӑртӑва 60 пине яхӑн ҫын килессе кӗтеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Спорт уявӗ 11 сехет те 45 минутра пуҫланӗ. Старт 12 сехетре. Мускав кӗперне юсанӑран кӑҫал ӑмӑрту маршручӗ кӑшт улшӑнать. Старт анне палӑкӗ патӗнчен дамба еннелле кайӗ. Малалла Хӗрлӗ тӳрем урлӑ каллех анне палӑкӗ патне. Тӗрлӗ дистанцире тупӑшма пулать. Хутшӑнас текенсене «Энерги» стадионта авӑнӑн 23-мӗшӗччен регистрацилеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.